Umnumzana Ronald Lamola uqinisekisile ukuba uThabo Bester kunye nobebaleke ingalo yomthetho kunye naye babalekela kwelaseTanzania uGqirha Nandipha Magudumana babuyiselwe kweli ngalentsasa, kwaye uthi lo msebenzi wenziwe ngobambiswano phakathi korhulumente weli loMzantsi Afrika norhulumente waseTanzania. OkaLamola uliqhwabele izandla igqiza leli loMzantsi Afrika eliquka amagosa esipolisa, awesebe lezobulungisa nesebe lemicimbi yekhaya elintingele kwelaseTanzania ngelokubuyisela kweli sbini noluntu ngokubanzi oluze neenkcukacha ezincedisileyo ekunqakulweni kwesisbini ngoLwesiHlanu weveki ephelileyo. Mr. Thabo Bester has been readmitted into the Mampuru Central Maximum Correctional Facility, and Dr. Nandipha Magudumana is under arrest pending her first court appearance this morning. We are grateful to all the role players seized with this matter thus far. Umphathiswa wenkonzo yesipolisa uNjengele Bhekicele uthi inkonzo yesipolisa nesebe lenkonzo zoluleko zizaqinisekisa ukhuseleko lukaBester, nanjengoko intatheli zibuze ukaCele ukuba zithini izicwangciso zokuqinisekisa ukuba abantu ababandakanyekayo eqhwesheni kokaBester bafikeleli kuye ngokukhawuleza ngenjongo zokumbulala ukuze kucinywe ubungqina. OkaCele uthi luyaqhuba uphando kwaye wonke ubani obandakanyekayo kule nyewe uza kujongana nengalo yomthetho. Arrests are led by investigations. Investigations are continuing wherever investigation leads us, no matter how high that will reach that. Ukanti uGqirha Nandipha Magudumana wenze utshe namhlanje kwinkundla kamantyi yase-Bloemfontein. Ityala lakhe kunye noTeboho Diphulo lihlehliselwe umhla we-17 kule imiyo. Kwiindaba ze-SABC ndinguNobathembu Zantsi.